nuit qui, solitaire, drapez vos noirs replis, que d'étranges mystères, sous vos voiles austères, passent ensevelis. Par les sentiers de bourbe, voyez glisser là-bas l'homme aux prunelles fourbes, dissimulant aux courbes l'allure de ses pas. À peine sa main lasse soutient son lourd fardeau. Ah, la lune qui passe a démasqué la face de messire Guido. Comme une âme inquiète, il s'avance sans bruit, furtif, dressant la tête, si quelque gypaète à son ombre s'enfuit. Sous la voûte des ormes, ils s'enfoncent toujours. 1000 piliers énormes l'entourent de leur forme, hautes comme des tours. Et par leur route obscure, ses pas dans les buissons font craquer la ramure en un rauque murmure qui donne des frissons. Soudain, au pied d'un chêne, au torse rabougri, il s'arrête et ramène un lourd cafetan de laine sur son col amaigri. Puis d'une écharpe blanche, il s'entoure 3 fois et suspend sa hanche, une dague au fin manche, ciselée d'une croix. Il se penche, il allume, au choc de son briquet, une torche qui fume, ensanglantant la brume de son rouge reflet. Son œil alors s'éclaire, une flamme y reluit, d'espoir et de colère, puis monte sa voix claire, stridente, dans la nuit. Satan, maître, c'est l'heure, archange éblouissant, viens, que t'envoie les fleurs, ma prière qui pleure de son souffle puissant. J'ai, pour les sombres rites, qui partent en autel, tes plantes favorites, euphorbes, marguerites, pavots au sucre mortel. Par la lune sereine, au tiers de son parcours, j'ai cueilli la verveine et la fleur du Troène à la chute des jours. J'ai la liqueur sacrée qu'au fond des alambics laisse la germandrée et la menthe pourprée et le fiel des aspics. Mais surtout, don plus digne de ton regard ami, j'ai ce mystère insigne qui porte sous un signe Jésus, ton ennemi. Ce Christ, je te le livre, pour qu'enfin apaisé, ton désespoir s'enivre du triomphe de vivre après l'avoir brisé. Et Guido, noir fantôme, aux sons échevelés, d'un bizarre idiome faisait monter la ronde, déçu qu'ensorcelé. Soudain, à son prestige, voici des noirs esprits, la troupe qui voltige et tourne en un vertige sur les fumants débris. Tel un lacet de fronde, tourbillonne en sifflant, la fantastique ronde hurle, ricane et gronde en son vol affolant. Leurs yeux dans les ténèbres ont de glauques clartés, et leurs pâles vertèbres claquent en choc funèbre à leur bond emporté. Encore, la foule sans relâche grandit, et plus vite elle roule, avec un bruit de houle, et s'élance et rugit. Le chevalier exulte en son triomphe vain, et, grisé de tumulte, brandit avec insulte le symbole divin. Alors c'est un blasphème, éclatant et confus, qui de la troupe blême monte en long anathème. À mort Jésus. Et comme en l'arbre cime, où son cœur sanglota, le sauveur, sous l'azime, muet, souffre le crime d'un nouveau Golgotha. Le traître sur sa proie se jette, ivre d'orgueil, sur le sol qui poudroie, il la foule et la broie, et le ciel est en deuil. Contre la forme blanche que souillent les limons, affamés de revanche, se ruent en avalanche tous les hideux démons. La horde meurtrière, poursuivant la bravant, par l'herbe et la bruyère, l'impalpable poussière que disperse le vent. C'est une sombre orgie, triste, si triste à voir que la lune rougit, tremble et se réfugie sous un nuage noir, et que l'oiseau livide, abandonnant son nid, va fuyant dans le vide, et de son cri stupide épouvante la nuit. Mais quand la sainte hostie
jusqu'au moindre fragment, paru anéanti, et que l'eût englouti au loin chaque élément. Ô justice, qui pose tes bornes en tout lieu, rompant ces digues closes, la colère des choses éclate et venge Dieu. Le sol ému se creuse avec un bruit géant, et par l'orbite affreuse, la troupe ténébreuse rentre au gouffre béant. Le vent et la nuée font éclater en l'air une vaste tuée où vibre accentuée la note de l'éclair. De ces sources profondes, le ciel à large flot précipite ses ondes comme si tous les mondes épanchaient des sanglots. Guido tremble tout pâle et d'une froide main l'épouvante fatale serre sa gorge où râle un effroi surhumain. Parmi les troncs fantômes, il erre dans la nuit, croyant voir sous leur dôme le noir essaim des gnomes qui toujours le poursuit. Il va, brûlant de fièvre, et tout l'espoir maudit dont son âme se sèvre fait monter à sa lèvre un nom 100 fois redit.